Kuv tau txais nej cov nyiaj cov txiaj coj los cawm Rhawv Lauj zaum no. Yog tom ntej ces nws yeej noog kuv lus tshaj plaws, tab sis txij hlo thaum uas nws tau kov dej kov cawv no ces nws tsis noog kuv lus lawm. Ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv muab nws sim. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg uas nyob rau saum YouTube los saum YouTube no thiab yom. Hnub no ces kuv yuav los tham me ntsis txog ntawm Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj nkawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab los kuj thov zam txim rau Rhawv Lauj na yom. Zoo siab uas kuv yuav hais Nkauj Mim ua ntej tso yom. Zoo siab na Nkauj Mim na, uas koj tsis muaj lub dag lub tswv yim coj los pab Rhawv Lauj kom Rhawv Lauj muaj thiab Rhawv Lauj ua tau zoo los kuv kuj thov zam txim los rau ntawm koj ntau thiab. Twb yog hais tias koj twb pab tau nyiaj tau txiaj rau Rhawv Lauj kom Rhawv Lauj cim tau yeeb no, tab sis mas qhov tseeb tshaj plaws Rhawv Lauj cim tsis tau yeeb na, Rhawv Lauj tseem muaj yeeb cia thiab, ces nws kuj tseem haus thiab yom. Uas kuj los yog koj sib zog pab tab sis tej zaum koj yuav pab los yuav cim tsis tau thiab. Ces lwm zaus koj pab koj yuav tsum tau xam koj mam pab na. Uas kawg nkaus Nkauj Mim koj tseem muaj tsab peev xwm los pab thiab, yog li no kuv yuav mus hais rau ntawm tij laug Tsheej Muas yom. Tij laug Tsheej Muas, kuv xav hais tias tej zaum ua ntej tshaj plaws uas nej peb tau lossis sawv daws tau sib hais rau saum YouTube los saum YouTube no thiab. Tej zaum uas sawv daws twb hais tias, tej zaum koj twb hais tias koj ua yog thiab koj hais tau Rhawv Lauj, koj kom xov xwm 52 nqa nws lub maiv tuaj ntsuag Rhawv Lauj kom Rhawv Lauj seb puas muaj yeeb, neb tau twv mus ub npaum no, tab sis xov xwm 52 hais tias tsis, nws tsis yog ib tug neeg tuaj twv thiab yom. Tab sis qhov no kuv lam muab hais uas twb dhau los lawm, tab sis kuv lam muab hais tias koj kuj tau kaw qhov video uas tias koj qhia qhov tseeb rau hauv koj tus Facebook los yog rau qhov twg. Tab sis koj tias koj ua tsis tau tiav vim nws tseem muaj yeeb thiab. Thaum no ib qho no yog ib qho nyuaj kawg nkaus thiab na ib tsoom phooj ywg. Yuav pab ib tug neeg koj yeej pab kawg siab kawg ntsws tab sis yog tsis tau lawm ces puam chawj xwb. Kuj li yog li no tab sis koj twb pab siv zog kawg nkaus lawm los Rhawv Lauj yeej ho xav hais tias nws yeej tsis tau raws li koj hais tias koj twb tau ntsuam xyuas koj qhia los yeej noog kawg thaum chiv xub thawj na, tab sis los tau thaum Rhawv Lauj quav cawv ces yeej tsis noog koj hais lawm. Qhov uas ntaus rooj tog ces peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lawv hais tej zaum kuj yog thiab koj hais los yeej yog ib yam. Qhov no kuv xav cia siab hais tias tej zaum lwm zaus koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab sawv daws yuav tau xyuam xim kom zoo tshaj plaws thiab. Koj kuj los thov txim rau peb Hmoob sawv daws tab sis hnub no kuv los hais tias qhov no kuj los lam muab hais tso ua dag ua si rau peb sawv daws xwb yom. Qhov no txhob muab ntaus nqi tias kuv muab hais ua tseeb tiag, yog li qhov no kuj thov nej ib tsoom niam txiv thiab thov Nkauj Mim thiab nrog rau uas nej sawv daws zam txim rau kuv tau muab hais no thiab. Uas hnub no tau hais no ces vim tias koj tau tso qhov video no thiab raws li ua ntej peb tau paub no mas tej zaum koj hais tias koj yuav ua kom tau Rhawv Lauj tsis muaj yeeb thiab raws li koj nrog Rhawv Lauj nrog koj nyob mas Rhawv Lauj kuj yog ib tug neeg zoo nraug tshaj plaws lawm thiab. Nws kuj cim tau raws li txawv lub sij hawm thaum uas lawv muab Rhawv Lauj ntaus ntaus yom. Tab sis lub sij hawm no koj hais tias nws kuj tseem tshuav thiab, qhov no xyov hais tias yuav ntseeg tau koj hais tias Rhawv Lauj tshuav los xyov hais tias tsis ntseeg thiab na. Ok, koj hais li ntawd ces paub li ntawd xwb. Tab sis ua ntej koj twb hais hlo tias 100 puas xees los Rhawv Lauj tsis tshuav los tshuav yom yom. Tab sis xyoo no thiab lub sij hawm no ces koj ho mus hais tias thaum Rhawv Lauj tsis nrog koj nyob ces koj yuav rhuav Rhawv Lauj lub qe tias Rhawv Lauj tshuav yeeb thiab. Peb neej nyob kuv ib hais rau koj yom tij laug Tsheej yom, txawm hais tias nws twb nrog koj nyob ib ntus lawm los qhov nws tshuav yeeb thiab tsis tshuav yeeb tsis tsim nyog koj yuav los hais. Yog ok, thaum tshaj plaws ces yog ib tug neeg nrog yus nyob ces yus hais tias tsis muaj yeeb, tab sis thaum nws ntawm yus ces yus tsuas hais tias muaj yeeb thiab. Qhov no kuj yog ib yus yog rhuav tus neeg ntawd thiab, tab sis mas qhov no muaj lam muab hais xwb. Lwm zaus peb yuav tsis txhob hais txog li no, nws twb nrog yus nyob ib ntus no ces kav chawj thiab. Txawm tshuav thiab tsis tshuav los xij nyob ntawm nws thiab. Li no ces yeej yuav yog lawm. Es kuj thov zam txim los ntawm koj thiab yom tij laug Tsheej yom. Es kuj nyob zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, kuv los sib ntsib peb xws li muaj li no xwb. Tab sis ho thov zam txim txhua txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab tias nej kuj tsis ntaus nqi nyas thiab tsis muab xav li cas rau kuv yom. ua ib tsoom niam txiv thiab ua Nkauj Mim nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsaug thiab. Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus, peb los sib ntsib rau lwm tsab xov xwm tshiab yom. Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus.